ntxov ntxov los ua mov noj. Tau hu me niam ntxawm plig na, tag kis no na. Sawv ntxov kawg na, tam sim no nyuam qhuav yog 4 moos xwb, 4 moos ib ob li ko na. Ib me pliag pom kev ces kuv mam li thaij rau nej saib na. Rau dej ua nqaij na, qhov no na. Ha? Niam, coob kawg na. Ib puas coj qaum ve os. Niam, nej tsis haus kev. Koj twb thov maiv xwb. Tus mov no muag kawg, txhob kov, kuv tsis pub kov kiag. Pab ob lub txiv qaum los pab tshiab no. Txhob kov lawm ha, pais lawm. Wb tsis nco qab saib. Ntses ua ntses no. Tsaus ntuj tas npaum. 연결하세요. 아이와의 소중한 순간과 행복을. 한국, 당신에게 더 새롭게. Tam sim no mas lwm tiav tas na, pais zaum tham lus xwb na, pom kev thiab na. Nej nquas khaws ntses los. Es nkawd neb tsis kuam nplig los neb kuam? Txhiab los haus? Txhiab los. Pom kev lawm as. Nyob tim no xwb na, tau nqaij pem no na. Nyiam, ua lwm nawb, tsis khoom nawb. Pais na, peb los lom zem, peb pais tsaug zaub. Pais tsaug zaub. Peb tsaug zaub mus nram kwj ha. Nram peb leej tub mas tsaug mus tib peb tug niam ntxawm lawm na. Ub, nkawd twb hlub tub ci ci as. Nej paub peb sawv tom tsaug sib cas tav no yuav luag tau noj. Tsaug zaub na, peb mus tsaug zaub na. Twb tsis muaj nyiaj lawm es. Niam ntxawm, koj puas muaj nyiaj? Txais 100 ha. Yuav lub kaus kuv. Yus li cas? Ua cas na? Ub, koj phiaj zaub ntses ntshav heev. Koj tes, koj phiaj zaub hnyav tshaj. Nyias lawm ncav qhia rau dab li. Es mus sab twg os? Nkag tsev mov los? Mus saum lawv tsev tso. Hais tau cas lawv tsev zoo nkauj kawg. Peb hu xwb na. Zoo nkauj kawg na. Tus me nyuam tub hlob. Lawv lub ua tua na. Koj tiag lawm na, kev nyag na. Cov no yog dab tsi os niam ntxawm? Cov no na. Cw los. Ntus. Pom ib qho nyob hauv txawv tshaj plaws thiab ces yog dab tsi no, yog cov no ntag puas yog? Cov cw loj loj puas yog? Los niaj thiab tsw luaj li. Txawv lub tsev no mas cas yuav los luaj li na. Lub pij nyob saud na, tuaj nqa dej saum lub pij nyob saud. Nyab Qhua, Nyab Qhua, cas hnub nej tsis tawm tim peb li os? Ho ntshe nag hmo lawv haus cawv haus npias los ces dhau lawm. Los saum npeeg saud na yom. Niam ntxawm, cas nag hmo nej ua tsis nto cas tsis ntxov twb tas li thiab. Nag hmo nej ua hmo noj los? Niam ntxawm, koj ntaus maiv hauv no puas yog? Koj ntshai cas? Lawv ntxhua kub ncaws no na, lawv tsev no heev kawg nkaus na. Muaj rawv maiv ntxhua khaub ncaws tej tsum no, lab nqaij hua zoo zoo. Muaj tej tav sov txias kub. Lub neej no mas lawv thiaj txawm muaj tshaj, muaj tshaj ib puas tsav yam. Txiv ntxawm twb muaj 22 thiab ne. Txiv ntxawm twb muaj 22 lawm. Tiag. Nag hmo Xua tias niam, koj yuav tias kom los nug koj npe thiab koj lub, seb koj muaj pes tsawg xyoo na, kuv tseem hais rau Xua tias me koj mas hais rau koj yuav tias kuv muaj 20 xyoo na. Mày lái đi à? Nqa mus tsi no? Xab nqaij los? Kuv twb muaj 20 lawm mas. Es yog li ntawd niam muaj 16 xwb ne. Niam twb muaj 18 19 le. 18 os, niam muaj 18 muaj 16. Maum nplov txawj vaj. Maum nplov txawj vaj ces koj twb npe hu Paj lawm. Ua dab tsi os? Ua dab tsi? Mus ua hauj lwm tam sim no. Pais hnav khaub ncaws noj mov. Tshaib plab lawm. Nqaij noj na pem na. Niam, nej puas tau ua nej qhov ko plab hnyuv? Nyob pem puas yog? Es niam tsis muab hau kib peb noj los? Koj tsis siab mas nqa los pov rau qhov koj hau ntev thiab koj yuav siab. Nej puag cov qaum. Nuj tus ntag los os. Tag kis yog Qhua Yaj lawv tsis tawm ces noj kiag. Sab hauv los yog. Qaib me dhau os, tej zaum yeej siav npo tod. Heev os. Siav. Me niam, neb tuaj ntaus zaub rau hauv no.